Eglen, ögren. İnternetten qar daneleriniñ şablonlarını çıqaramız ve üstünde PVA tutqalınen boyalaymız. Tutqal üstüne yıltıravuq böyle zerreçikler, pulçıqlar sepemiz. Biz kümüş ve altın tüsni sayladıq. Şunı da aytmaq kerek ki, tutqalnen biz kâğıtnıñ üstünde degil de, bir çıta üstünde yaqmaq kerekmiz. Mına biz, meselâ, resimni fayl içine qoyğan edik. Azır qar danelerni qurutmağa qaldıramız. Yahşı etip qurğan qar daneler çıtanıñ üstünden pek qolay alına. Artqaç bu zerreçiklerini qaqamız ve mına bizde nasıl dülber qar danesi oldı. Bu qar deneni Emin özü yaptı. Aslında pek dülber ola. Böyle PVA qurğan soñ böyle inceçik ola ve onı soñra skotçnen cam üstüne yapıştırmaq mümkün.